Bana gelen çoğu hasta, özellikle eşler diyorlar işte hocam kocam çok horluyor, onu ikna edemiyorum, zar zor ikna ettim diye. Aslında burada en iyi ikna yöntemi ses kaydı ya da video kaydı olacaktır. Çünkü hastalar genelde bana şöyle diyor. İşte hocam ben hiç bu kadar horladığımı düşünmüyordum. Eşim bir video kaydı aldı. Korktum, o kişinin ben olduğuna inanamıyorum diyor. Onun dışında da kızarak değil de horlayan eşimizi daha böyle işte ya bak gün içerisinde yorgun oluyorsun. Bunun nedeni işte yüksek desibel horladığın olabilir. İstersen bir doktora gidelim gibi böyle tatlı bir üslupla ikna edebiliriz.